taonani maintalongo taonani mtsikana ameneyu taonani inuyo mukumudziwa bwino lomwe mtsikana amene ndi oyendayenda amayendayenda dziko lonse la Malawi kukuonetsani malo achisangalalo malo osiyanasiyana malo komano malo amene andipatsa chidwi ndi malo amene wayimawa taonani bwinobwino taonani mkatimo taonani kunjaku taonani mbalimo mukufanana ndi chiyani menemo mukufanana ndi zinthu zosiyanasiyana koma ngati mukufuna kuzungulira ngati mufuna muone malo achilendo ndiye mpezeni mtsikana ameneyu akuyendetseni Malawi yonse paliponse pamene mpaka na ndalama zanu zitheretu pamene zililipo koma taonani pamene wayimapa kodi pakufanana ndi chiyani pamenepa kodi ndi mbali mwa chani mmenemu kodi ndi mbowo wa chani umenewu koma tuziliko kunja kuno kuli mabowo osiyanasiyana mabowo ofananafanana koma bowo ili lokha lapatsa chidwi kwambiri lapereka nthumazi kwa anthu ladabwitsa anthu ambiri bowo lovuta kwambiri kulitu mabowo ena wozuna ena osazuna ena apamwamba ena apasipasi koma bowo ili lokha silamasewera iyayi ndi bowo limene likupezeka ku Mulanje Mountain ngati muli ndi ndalama pitirani kumeneko mabowo ena ndi otayitsa nthawi chabe mabowo ena ndi ziliko inuyo mukuona bwanji bowo limeneli zosadabwitsa kuti amuna ambiri amangobwera dzayimirira panja pa bowo limeneli otsalowa mkati chisangalalo nkumachipetsa matrauza awo mazipi awo ziliko sibola masewera inuyo mwamudziwa mtsikana ameneyu amayima malo osiyanasiyana koma sanaimepo malo ngati amenewa iyeyu akudziwanso kuti malo amenewa ndi achikoka kulibe wamuna amene angakodutsa malo amenewa wosayima wosacheuka wosayang'anitsitsa osafuna aloweko kumeneku amafuna aliyense atalowa ndithu kuti akaone kuti kodi kuwongola kwa kumeneku kuwongola kwa kunjaku kodi ngati muli zotani aliyense amafuna atalowa kumeneku ziliko pali mabowo ofunikira kwambiri mabondo ochuluka kwambiri koma bowo ili lokha lila pamwamba kwambiri ngati mufuna wononga ndalama zanu mpezeni mtsikana ameneyu akuonetsani mabowo osiyanasiyana ena ang'onoang'ono ena akuluakulu ngati amenewa ena medium masaizi osiyanasiyana ziliko koma mtsikana iwe wabwereka zibambo wabwereka zimayi wavula anthu taonani ziliko